有心照，为照给喜爱。你用照，就念照自，照碰照有，照弄好的错，你才能错度。你照受或受错呢？มันจะจนหุ่นนอกูบ้าตัวยิ่งจะไม่ชาชีหัวด้านหนึ่งอยู่แต่ก็จะหลอดถ่านจอบไปเสดอวันนี้จะโฉบหัวโฉบจวนนอแต่ก็ตกลงเกลือเชื่อโอเคที่เอเยอร์นอยาเล่าตึงการหลอดเชียนอเจฮอป้าหลอมูเนียกติดตามเราอยากเดียกูไลค์กูเชนเดอร์เอกูจอเธอเธอใดเอเนติลิตาซูโปเราอยากเดียตาซูมลองเออยาเดียเล่าตื่นจีเนียมลองจะด้านหนึ่งนอเทียนอหลอกูหาเจ้าหม่อมลองตัวเลยจ้าเขาอยากนั่งตื่นเหนียที่อันนั่นหรอเจ้าหล่อนจะกูกงจ้าแต่หนอรู้ชื่อเขาทับพี่กงจัดรู้ชื่อเขาสาวเชเขาอยากหม่อมหล่อเจ้าทับจวนลีจ้าเอ็กก็ต้องเก็บรู้ชื่อเขาเปล่าชื่อเจ้าหล่อหม่อมลองเกี่ยตัดชิโน่กูอยากนั่งจ้าจินเต็นแต่หล่อกูจะต้องไม่รู้จ้าเจ้ารู้จ้าแต่หนอกูอยากจะนั่งจ้าป๊อไปต่อเชียงบ้านน้องกังเกาเลยสิมูเกะจ้าป๊อไปแล้วรู้จ้าเจ้ากูอยากจะเจออยากเกะอาซึจริงๆตัวเขาเลยว่ารู้จอมมองเขาเลยจุดตรงไม่รู้จีมองจริงๆก็กูอยากอยู่ตัวเอาไปเล่นมีหนวดที่จริงๆแต่ก็อยู่ตัวอีตุ้ดจริงๆก็บอกว่าตุ้ดแต่เนาะตีลุ่มไปหัวเดียววันเจอเนาะจริงๆตอนเออวันเจอจริงๆอยากเจออยากว่ามีหนวดตุ้ดหลวงแต่สิแต่สิมาวันเจออยากที่นี่นั่งวันนี้ย้อมมาถ่ายหลวงก็กังกันได้ลีเจ้าวันเจ้าละลังเต่าเทียนเราโอ้ละลังเต่าเนี่ยจะหายเรากูย่ออินเนียมโยชิมลองรู้ย่อมโยชิมลองรู้แต่ตอนเจ้าเจเนี่ยเทียจะหายเจจะย่อจะเอาซื้อหมูเล่นจากหายังจีมลองเนี่ยเทียจะรู้ลินดาจีมลองเนี่ยเทียจะหายลินเจนูต้องมุตตาหลวงก็จนจอดในห้องยืนแต่ต้องมุตตาหลวงก็ชูชูน้องเจเรากูย่อเดียวต้องตัวจะจะป้อนจันทงล้อน้องที่ถ้าตัวจะจะปนจันทร์ล้อนอละโลจะกู้ยาเดียต่อตัวถาหลวงเก่าเนี่ยจะปนจะเตียนจงล้อปนจันทร์นอโลถ้าท้าหลวงเก่าจันทร์นอเราจะมาตัวหกเชียร์ลีที่จะทำการหมดจอจะปนเปย์จอหมดจอเปย์จอจะมาลีจะทำหมดจอมได้ลู่จอจะถ้าเราหมดจอจอมได้ลู่จอแต่เรากู้ยาเนี่ยจีเดจีเจนแต่เราลู่จอแต่สิทธิ์ดิฉันมาลู่จอแต่จะกู้ยาเราจะต่อไปด้วยลีจะเนี่ยจะจอมแต่จะเรามาลีเจจีเชื่อมจงแต่ลู่จงเดอเจมาลีปอเตตุหลวงก็มันดูล้อลีล้อหอผาลีผ่านพ้องเจเตตจำป้าเจดาวปูปอหอล้อผ่านพ้องซึ่งตาจงโยโอปเนียชอบเหล่านี้ติสิมากูอยากเดียวจบบ้านนอกกึ่งเก่าซึ่งยังอยากลู่จงบ้านนอกอย่างหลังกึ่งเก่าเลยจะอยากยุ่งปอจะจงกึ่งเก่าเลยซึ่งจึงอยากจะจิตเอาหม้อเกะเกะดอกกันเตอร์ลีเทียนอ่ะเจ้าทองเดอกูอยากเดียววันเจ้าจีนี่เนี่ยมูอยากถัดถานหลวงก้องเนี่ยอยากหลวงก้องลงเจ้าทองเดอวันเจ้าจีนี่ต้องมุ่งจีต่อตุลหลวงก้องแต่เจ้าวันเจ้าจีนี่มุ่งถัดตุลหลวงก้องแต่เจ้าเจ้าวันเจ้าจีนี่เนี่ยตุลหลวงก้องแต่กึ่งเกาหลีละนี่เนี่ยกึ่งเกาหลีละเจ้าต่อจีนแต่เดือซื้อเจ้าวันเจ้ากูจีนี่ต่อหายหลอกหายเนี่ยเทียจีเจ้าจีนี่ต้องมุ่งเจ้าตุลหลวงก้องแต่ละวันเนี่ยวันเจ้าปอนเนี่ยละซื้อเจ้าจีนี่ละวันเนี่ยวันเจ้าแต่ละซื้อเทียนอ่ะจิตทองเต๋อก็ที่เลยเต๋อชี้ชอลวันนั่งเหล่าจิตตัวปนี่เราคงตัวจีแล้วจิตที่เลยว่าเจ้าตัวจีแต่น้องจีหมุนลังหมุนถ้าหลวงเก่าหย่อนหลวงเก่าลีเท่าหลวงเต๋อแล้วที่ชิมาก็ชี้อยู่เต๋อจิตกู้ย่อเดียก็เด็กมันนิยมย่อลีเต๋อก็ชี้ก็จะชงซึก็นิยมจิตจะมาหม้อขึ้นเก่าจิตก็ที่ชี้อยู่แล้วน้องนะก็ที่ชี้อยู่แล้วจิตก็กู้ย่อตัวลุ่นนึงเต๋อถ้าจะย่อลีเต๋ออีหาอัลลูชงเต๋อเด็กเก่าแล้วจริงก็กูอยากเดียวมอยาลินดาอ้อไปตุ่มมิญญ์เดอเด็กเด็กเก่าเลยเทียนอ่ะมอยาลินดาอ้อไปตุ่มมิญญ์เดอเด็กเก่าเลยเทียจริงก็กูจะโจ้เสียหลอกวัวลุ่นนึงคือเนี่ยคือเจ้าโอ้ยังอยากโจ้เสียชอบเหล่านี้วัวเต๋อจีช่างหมูใหญ่เจ้าหมูมัวเต๋อเลยเต่าเนี่ยซื้อจะเจริญนู้จะมิญญ์ล้อจะชุ่มขึ้นเจอเจ้ามิญญ์นาลีจริงอยากเดียวก็จริงโจ้โจ้เสียคือเนี่ยคือเก่าเราโตเสียวเรียกว่าเต็กโตโตเสียคือเนี่ยเกินเกาหลีแต่ยังยาแต่จุ่มมันห้องอยู่โซลีเราเสียนจอมันตัวเออเอาตัวมาแต่หื้อลู่ซึ่งมุดเราเต็มมาเอาแรงอินเนตเอาเนตจินแต่ซึ่งมายังยาแต่ปนจากเต็มตัวมันว่าเราอีทัดเต็มมายังยาแต่อีลู่หลีฮะเอาลู่หลีมาแต่ทัดเต็มโดยนั่นแต่ว่าทัดเต็มยังยังยาตรงโตเกินเกาจะต้องจินแต่ซึ่งจะจะต้องไม่ยิ่งมองยอดจอมแต่ละลู่จอมแต่แล้วกูอยากจะยิ่งมองว่ามันเนี่ยหลอนูจอมที่
chỉ là chờ tao tôi một trò bón trận trùng lo chỉ thầu là tôi một trò bón trận trùng lo là chỉ là cú giờ tiền cùng bạn em còn nè như tôi một giờ ít lúc tivi là giờ tiền nặng như trò bón trận trùng nó thì chỉ thầu là giờ tao là lâu giờ tao là chỉ cú giờ tiền là mỗi lúc này chơi lại liền được thì ít lúc này trả và ít lúc này đại được thì nó chỉ thầu là tao là giờ tôi giờ lúc này nặng là giờ tiền lúc tivi là một trò bón bể rồi là chỉ đem tôi một trái trái bể là lúc tivi đó mà chỉ hay cho nên tivi nó lo tại chỗ đó nè giờ thứ niên cha và giờ lo chỉ lo giờ mẹ chỉ mẹ đó xin ông ta giờ là những giờ thì nhất trong sáu mươi tuần tới chỉ giờ cả xe xứ nó nè giờ cả xe nhất trong trận trong cho là say nhất trong bó bể rồi nó xin chỉ thầu là giờ tao lo là lâu là giờ tao lo là chỉ cho nên chỉ cho nhất trong hoặc là lúc rồi hậu là lúc rồi mà cứ giờ thì chỉ lo thì nó rồi mẹ mẹ xứ mà thật ra hiện tại cô tự nhiên đã xứ nó chỉ mình dùng mong ban nào xứ chỉ do thì nó hay thì là do lâu nặng đã lo là lâu chỉ là một cho là cho nặng chỉ tao một bỏ chỉ ô ở trong một xe xả sai tiền đã cưng cầu đi chỉ lòng trong xứ ta toàn trong xứ ta thầu tư ở trả trên trò chỉ tư sĩ tư chia một lần ta sử dụng ruột càng bay có bộ bay sẽ nặng lại của bài lần ta chỉ do thì sử dụng chó cứ cần đi chỉ là những giờ thì cho nên lâu rồi chỉ tao bỏ đồ lì thế nào luôn cho giờ thì một bỏ nhá cho bỏ trả tiền chồng chỉ những giờ thì rồi chờ nhịn nhẹ sai cần cầu chỉ cho nên lâu rồi những giờ thì tua chơi ba thế nào ta chỉ là lúc trên đó là những giờ thì lúc này trời lâu lâu rồi thế nào lâu cũng mà mình tu nhiều trong trong thế chỉ là những lúc trời lâu lâu thế nào nè chỉ là gì mong đó là cũng giống gì mong ở một giờ thì chỉ thầu là phen tí tí nặng đó phen sai sai nặng chỉ phen vừa tên này cả sinh nhá trong trận trong nó cho lòng một sai liền đó, cho tôi trình tên đó sư chỉ tu trì trên đó, cho tao một trò bón trận trong, tao một trò bón trận trong, chỉ thầm một trò trận trận trong thì, cho nên tao bỏ lại lúc sợ tông lâu, lúc sợ tông đó mà ôi trong câu chọc là liền, mà những giờ thì sai đã chỉ là tàu đã xin, cho sợ tông đó mà giờ là cho sợ tông hòa, là cho sợ tông hòa nát chỗ nó nè. Những giờ thì rung cầu cưng cầu, dù hậu lực đã chỉ là những giờ thì thành sẽ cưng cầu đi. Chỉ thầu là tao một giờ lo lên tới lời thiên lâu, chỉ có ít nhất gì để nó cứ giờ thì tư tao một đó đó tệ tạ rồi. Chỉ cũng nói thì là tao giờ lên tới lời thiên cả là cứ giờ thì bỏ bỏ một sai sai nặng sai và thì vì nhất trộn tọt là lời thiên. Chỉ nhớ nhớ trời tao mới mò được. Chỉ cứ giờ thì lời nó mà cứ giờ thổn tới thì tôi mà tăng nhẹ tới lời thiên rồi nè. Tôi muốn tăng nhẹ đạo lợi thiên chỉ cú do tăng nhẹ phải là tàn đạo lợi thiên cho là cú do thì chỉ tâm vào chỗ bốn trận trong lý chỉ cú do thì chỗ xa phải nhau chỗ bảo vệ cú cho nó xin chỉ thằng đó cái cú do thì tâm một trao tỏ là gì mong tỏ thiên rồi chỉ thằng cái môn đó chỉ cái là cho chỉ những do thì liên cần cầu thôi tôi thắt chặt cho linh đạo và gì mong chùa mong đạo lợi thiên nó chỉ tôi do liên cần cầu đạo lợi chỉ có ít nét riêng để nó trở lại trở trong đời trẻ chỉ có cú giờ thì chỉ bỏ cái do vô trái ôm mò lên ta chỉ có tới lịch tông hạ tăng nhẹ thì chỉ có ít nét riêng để là anh nhà mình nhộn là cú giờ thì trở rồi là chỉ có cú chỉ tàu cho bài thì chỉ có cú chỉ để tàu bài trở to là gì mong to chỉ thầu hoàn thành cái tàu một trở trở to là lâu một trở trở to là ở trên hoàn thành cái cú tàu một nông trở gì mong to thì ô họ nói này họ bỏ và cho TV cho nặng để trả lợi với cho tăng nhẹ là phải trả lợi thiết xả xa mình giữ mình chỉ sư thì xin mà thông cơ một cho trâu to chế là cho mình nhỏ chế cú giờ thì tức cho rõ ta trả lợi thì xin mà chuông cơ ý nhẹ chí lâu nữa nè chuông cơ ý nhẹ chí lâu chế cú giờ thì tại tôi nhỏ trâu sáng trâu rộng nè mà yên giờ thì yếu lâu chí lâu tại ông cơ mà cú nhạc mất nữa nhu hiệu lĩnh tạo bế châu hạp đó chờ tự xung tạo sư thiết nữa chỉ có sẽ say nặng lâu sẽ say thì vì chỉ thằng cái mu và cái ít nhất chính tao tao một trò trong tao lợi chỉ có cú tao một say trong cái say chỉ thằng cái say kia ô chả do cho nặng và sạch nó nè do cho nặng và sĩ đa sĩ đần cho mi cả đủ mạnh tu cô mà lo lý lo bộ mà lo lý lo xí mà những giờ thì sĩ và sĩ ai sĩ đần nó đã chỉ có ít nhất chính tao say đâu chỉ có tao một sau đó tôi chỉ có nông lợi thiết chỉ là cú gia địa chỉ và chỉ thị trà đời thiết chỉ có cú chỉ để tôi bỏ cho nặng rồi giống sai đời lợi
chẳng có cú chỉ đi tàu muốn trò là có ý niệm gì tàu sai thiên có ý niệm gì là sai hoặc có ý niệm gì tàu là sai ta sĩ thiên chỉ thằng đó có những cho thì sai sai gì là cho hồ chỉ mi cá sư rồi mi cá và thà từ lòng một ta linh ta sĩ đã sĩ định hồ mi cá sư chỉ mi cá và tua lòng xuống tia chỉ tu bỏ niệm trả lòng chế sư trả lòng chế chỉ mi cá sa ô nữ bọn đại chế tu bỏ niệm đại chế trả chân trả mọi nhong cho hồ sư mà ô trâu lỡ bỏ niệm gì để nó chỉ những do thì trả sa ô nữ tại khổng đại chế trả khứ tan tròn đại thiên hoàn đàng chỉ thằng đó có sẽ xa linh đó chỉ mi cá cú yo thì mới ít dòng tới thiên rồi đó. Chế mi ca chế cú yo chế đi tàu tì lòng bóc từ trời. Chế tu mi ca đó cú chế đi tàu trở lòng này tàu cô. Tại phần tại cho tàu chế ô cho tàu mò mi ca chế. Chà mò mò rồi dùng nhau gần cầu đi. Chế thầu lấy bỏ lên đó là lâu lấy bỏ cho tha thì ô sĩ đạo sĩ đừng mi ca sĩ đạo sĩ đừng nơi. Chế thầm tàu gỡ ít nhẹ chín tàu cú chế đi sẽ xe chọn thiên. Chế gỡ tàu lọ cho bó thọ chế nữa. Mang cả lũ trẻ chỉ những giờ thì chỉ giờ chuyện tôn sư thiên nó, chỉ giờ chuyện tôn sư chỉ cả lo cho tổ tổ chế nó, lo cho tổ tổ chế nó chỉ cho tổ chỉ cho tổ hai tổ tổ niệm hai tiền, ồ niệm vạn giờ cho tổ hai tổ niệm vạn giờ hai tiền, ô con niệm, bồ tát ở một sai liền tờ, ai có họ niệm tha từ, cho nên niệm là cú giờ tiền, ô cú mà cú niệm tha ủa tỷ bát từ nó, nên niệm vạn giờ là cú hai liền tờ cho vạn giờ thiên, chỉ vạn giờ tiền. Ô cho linh tử chỉ cú sĩ nón ta chỉ thằng ta gọi cú chỉ đi tàu một sĩ đẳng nón nó sĩ đẳng chỉ nhớ trâu thằng ta gọi cú do thì chỉ một đẳng nhớ trâu sổ cha thiên hòn chỉ đẳng nhớ trâu chỉ đẳng ở nhớ trâu ta luôn là chế lo sư đẳng nhớ trâu ta chế lo sư chỉ cú do thì chỉ mỗi luôn là tọt tặng chỉ mỗi tọt tặng chỉ và nền nề chỉ không bỏ từ không tu nền nào mà tu tu nền bộ mà chỉ lu bỏ từ mà lo lý lo sư chính nhất chỉ là cô giáo thì vẫn giờ là cô trợ ta tổ hệ lòng trì thì ta tổ mắc còn trợ lòng trò hộ và nên nhẹ vẫn giờ họ bỏ sư chỉ ta tổ hòa sư chỉ ta tổ dùng nho sư nón ta mà những giờ thì hòa chỉ những giờ tua nhất trò sát sổ sư chỉ hòa chỉ những dùng nho thiên để chỉ lùa từ thì khi mà nhất trò sĩ hỏi thông tờ chỉ nhẹ vẫn giờ cơ là cô giáo thì sĩ tỷ bỏ từ chỉ sĩ hòa nín tờ chỉ vẫn chơi ít liền tới rong tới xu chỉ vẫn chơi chỉ rong nhau tới rong chỉ vẫn chơi xí xí rong cân cầu xí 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 rong thở chỉ ôi u thằng thằng thở chỉ nên bỏ nhẹ là cú giờ tiền tua luôn nên tan tới là tua chỉ rong tua chỉ khó thế chỉ chỉ là ôi trâu nên nhẹ tới sao nên tệ chỉ ít nhỏ nhỏ chỉ ôi u chỉ là vẫn chơi là cú giờ tiền xí xí rong thở đã nói như tệ lập lờ chỉ ôi trâu nên nhẹ tao chỉ là công trọng trong tờ ái chế ô yô ô trong nền nền tờ ít xa nền chế môn tờ chế tò tà lì lòng trả lì vò sư chế ô trong nền nền tờ chế chì cho vãn châu tờ chế chì cho vãn châu chế vãn châu chì bò ká yô lì chả thiên chế ô trong nền nền tờ chì châu xuyên tờ nền chì châu xuyên chế nền tiê đi tâm mù phong trâu cho cử tí nâng trả nó nà nền nền tờ chì châu xuyên chế tâm mù phong trâu cho cử tí nâng trả chế thông tờ là tâm mù xí ô bảo lô xí ô bảo xí thả tờ chỉ thầu lỡ hỗ trợ cứ tiêu và giữ lòng năng tử toàn tan tròn tử chỉ là cứ giờ thì tao xí xí thả nó thiên chỉ thông cái xí xí thả đó là lại tao cho giữ lòng năng xí xí thả chỉ cho trong tự niệm chỉ tự niệm thiên cú chỉ cũng như chỉ vô linh ta chỉ tao nên chỉ vô linh nó sẽ chỉ cũng chỉ sai vô linh ta nên niệm chỉ vô chỉ vô chỉ chỉ vô sự xử linh ta chỉ tu chỉ thế này tao hay cho cái tin tờ hay tiền ô giờ thì cũng chưa khen nè tiền chơi nếu vừa chỉ tập lâu này thì tu bỏ niệm nó rồi giờ chỉ cài vừa cũ ấy cho giờ ít khó nè và chỉ dùng lòng cái chơi thì nó là cũng rất dễ đơn tao về thì giờ cũng chỉ tập bia khen nè nó tiền chơi cứ tu bỏ niệm nếu vừa chỉ cài vừa cũ thì nó chỉ thằng tới rung lên tới là lâu chỉ là cho cái tin tới là cô giờ thì á cái tiếp biếng mà đi trả là cái tiếp biếng lộn ta chỉ thằng tới vẫn chơi tiếp đi tàu biếng nó nè vẫn chơi tiếp đi tàu biếng thì ô nhớ tàu thằng tới chỉ ở chỗ tàu một tê sa sa cứng gỗ đi một tê sa sa lọ thì xem mà ở chỗ này tăng nhẹ cô giờ thì chỉ mua phải nhớ tàu hồ lại thì chỉ ở chỗ mua tàu tàu gì mong tàu chỉ
chỉ thằng một sen gỡ bỏ thì cha và sản xuất tông tệ thì chỉ thằng một cho chỗ tổ chức chỉ đi thằng một phòng gỡ ít nhất chỉ tổ sẽ cho nên nặng sự và sự đa sinh đình được chỉ đi rủ rốn sẽ cần cầu đồ chỉ chỉ đi thằng một tròn gỡ sẽ xây cổ y của ông một điện cổ sẽ để cần cổ thế nào chỉ xây chỉ cho mình cả hồ chỉ cổ thì bỏ chỉ lo lý lo sự chỉ sự ua lâu sự ua chỉ ua tha từ lòng một tàn đi ua ý tha bỏ từ tha xuống địa trả chế lỗ mọi và đi trả lỗ một tàn đi chỉ thầu cụ thi vấn đề ở lỗ trợ đồ tổ chế nào chỉ cụ tao hay được con nhẹ thì ô con nhẹ con họ nhẹ tha từ chỉ ở chỗ bắt tao một sự xây tổ lời con họ nhẹ tha từ chỉ thằng đó nên bỏ nhẹ lo cúi hạ tiền nhẹ bàn giờ lo cúi hạ tiền ô có gì đấy cú mà cú nhẹ tiêu thảo tì bỏ tử nè tì bỏ tử đó mà cún gì mà rung nhong hẳn chỉ thằng đó cú chỉ đi tao mua và bỏ nhẹ ủa chỉ bỏ nhẹ chỉ đi tì bỏ tử đó chỉ cú chỉ đi mua bỏ nhẹ ủa mua đèn chỉ bỏ nhẹ tua tao chỉ khó chỉ ở lo cúi giờ chỉ một số ủa nhát trong gia thiên chỉ ủa nhát trong đời chỉ chỉ lo chỉ và nên nhẹ bỏ nhẹ lo cúi giờ thì tua tao chỉ khó thế chỉ đi ủa trong nửa sáng hết tiền tại chỉ đi tao bằng bao chỉ nếu cú chỉ đi tao một chỗ kia á chơi kia á hồ chỉ nửa sáng chơi mua chỉ đi tao tao tan đi nó xí anh chỉ dùng xe xí nào chỉ hoàn giờ cú giờ thì khi đi nó cho là cho cú ti là giờ thì giữ là năng được tan cho chỉ là cú giờ thì ô giờ đi nó xí chỉ có chỉ gặp tiếp phải nè cho nụ là cú hải linh đã trụ tụm mua xí giờ cái khâu chạm mua thâu rồi hả giờ tên này đang mặn nó xí đợi nãy nè gì xí ไอ้เนี่ยจุดจอตัวเปียกเฮลินอสิจำหมดเท่าหรอก็เด็กเขียไปไปเจเดนเตมาตัวนอสิเจจอเนี่ยว่ากูตีเดอร์รอเลยยังไฮลินเดอร์จอเนี่ยนูรอไฮลินเดอร์จุงยกกลางจอเนี่ยหมดสิเจเนี่ยหมดจะจะหมดเกินเก่าเจ้าเหล่าเทียนอจะจะหมดเจ้าเหล่าเทียเจเนี่ยหมดจะบอกข้าอยู่ในจ่าลูกเจเนี่ยหมดกูจะได้ตองจอว่าวันเจ้ารอเหล่าเทียจะทวันจังก็รอเจงก็กูอยากเดียจะได้ชุ่มรู้สิจ่าสิเจได้ละอยู่สิด่าสิเด้งอยู่อะไรจ่าละกูอยากเดียชุ่มรู้สิจ่าสิเจอะไรจ่าได้ละเจงก็กูจะได้เต่าจักก้ารอยัดโตโตว่าโตเจนอจักก้ารอคือเนี่ยคือจีจังก็เต็มมีตุ้มมีโยละสิเทียนนะเจงก็กูจะได้ย่อว่าอีเนี่ยจีอุตโตเสียงคือเนี่ยคือจีได้ละคือเนี่ยคือจีรอกูอยากเดียคือวันเปลี่ยนเตะตอนเปลี่ยนเจยังยอดเดียวช่างช้าสิที่นั่นแต่ตอนเปลี่ยนเราช่างช้าหอตอนเงียเราช่างป้อซื้อจริงก็ยังไม่หอมเงียละทีหอมีหนัวเลยตอนช่างฟ้าชีอัวเราจงย้อมเบาจริงยอดเดียวตอนเปลี่ยนเราตอนเตาตอนมีหนัวเราเตาจงหอชีอัวเราจะรุงย้อมวันรุ่งนั่งจุกัดเชี่ยลุ่นหล่อซื้อจริงก็กูจะได้เตาหล่อวันรุ่งนั่งย้อนอยากกัดเชี่ยหล่อจริงก็กูจะได้ตัวจริงแต่สู้เจ้าจะต้องมีอยู่ตัวเกี่ยลูกเชื่อจากยังถูกปนจังจงหล่อเลยที่นั่นแต่เจ้าองก็เลยเจียงยอดเดียววันนั้นเจียงยังยอดจงกึ่งก่อนเลยเจ้าเชื่อขืนเงียกึ่งก่อนวันหนึ่งก็รุ่นนั่งเรากูอยากจะเจ้าจัวหล่อเลยที่นั่นแต่จะได้เราวันนั้นย้อนอยากก็เชื่อรู้หล่อจมูกรู้สิจ่าสิเจมัวขอก้าขอจัวเราสิไฟนอลสิเทียนหน้าจะย้อนนอจะเนี่ยที่จอดจีจอดพ่องจอดยืดจอมลงมาเทศชวนในสระสตูเอสเลียจะไม่ใช้ชื่อหัวด้านหนึ่งอมลุ่มเบหูหายเตียอยู่ชิ้นจอดวิเกว่าชื่อไอหนอซึเจกูยมัทธาจะเราสาวจอดเจลีหนอซึกูเรากูว่าที่เจเชื่อเตียในจอดพ่องจอดยืดจอดเนี่ยจอดจีในสระสตูเรากูอยู่กลางในดูชื่อหาอุมนุกิชอบเราเราจอดกูกงจะไม่ด้านnàng tên nó lúc xưa họ thợ bi từ một giờ trước xưa thợ sau thì em cũng cho thọ có nét cháu nẻo chỉ phong dư cứ tin là cha nét thằng nó xóa tủ và tao lần cho cụ cổng là giờ tiền cho cụ long cho mẹ cha chỉ mua đan nàng tên nó ta lận chế cho thọ có cho chi cho cái nó cái thiên nhiên trồng một liệt chuẩn gì tạm thế sư em xử lý giàn tên nó chỉ có một cháu là thợ sau cho chơi liền nó sư em bé họ mà lấy sinh chi nhau trồng lợi ra chuẩn gì tạm thế mà lấy nhau trồng nét sơ đời